Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde Mongdu Budidong Radidong ottún Rohingya ókkol aró 31 zon eri diyé dé iín odda. Ziín Malaysiar zaibolla buth dhuippé dé héttun aró kessú Rohingya ziyata faiyé hoódde iínor babote mora lac ókkol faiyé dé iín odda. Zibá Thuaimia Naing asé, itar torfóttun zulúm ottisari ókkol goríbolla rasta gorí dedde híin Arkanor mare Mog bagir ziín pawar asé, iín homibar rasta ar Arkanoré endilla military hókumot hísafe operation mozbutir sáte goríbolla Naypyidaw torfóttun order diyé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot yiántu din Malaysia zaibolla buliyóre Thailand odda Malaysiar borderot ziín doriya asé eçé dhuippé dé buth híanottún becá bicí Rohingya ókkol añzi giyé goi. Héçe bútottún 13 foijjonto ziyata Rohingya faa giyé buli hoiyóre yó endilla Malaysiar fulicor torfóttun hoiyé. Háñtto foijjonto lac faiyé, fañssúa beçiyain, uggúa maiyafua ar uggúa morotfua dé yiánor yó tarár riport mutabek zana giyé. Ar bar Thailandor ziín niki zailla ókkol asé, itará yó dui zon Rohingyar lac faiyé ar uggúa ziyata faiyé buli hoiyóre yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín niki Mog bagi asé, itará Arkanot mare Mongdu Budidong Radidong asé dé héçe Rohingyar nojuwan zedún asé military training ókkol Mog bagir mare goliyóre nodi ekzonot dó no faribó buli hoiyóre order kiyólla diyé dé iínor babote military torfóttun hoódde híinor babote hoiyúm. Arkanor uttor dháke Budidong, Mongdu Radidong ziín niki asé, iínor mare ziín ARSA ókkol asé, itará dá Mog bagir dormiyanir mare thaime thaime 2025 or mare becá bicí larái ókkol ódde héçe Mog bagi ókkol becá bicí fúrai giyé goi dé híanolla tarár fous komzur ói giyé goi, endilla baráibolla buliyóre tarár torfóttun endilla gorédde eén hoi military torfóttun hoór dé. Military Rohingya ókkolore Bangali hoór ar ARSA re Aiccáimba Appue endilla yó hoór. Ehá ARSA torfóttun endilla Arkanore kobza goríbo buli hoiyóre video message loiyóre duniyar muúntu elan gorónor baade Mog bagi ziín asé hítara hár uggúa nojuwan fuain Mongdu Budidong Radidong asé dé itaráttun hámaka gola foribó buli hoi order fas goijjé. Foila bos bana Mogolla buliyóre fas goijjíl, ehón Rohingya só beggílin ódode añárar góror arailor kurana héen hoiyóre ítarar yó golai loi kurbani hísabe di endilla gorí eén hoiyóre yó tarár torfóttun hoór. Ehá ziín niki order fas goijjé, iínor mare tarár din tabbe ókkol asé, itará becá bicí zulum gorí goríyóre nizor faida yó gorér, ar Mog bagir faida yó gorér, Rohingya ókkolor nuksani gorér. Ehá ziín Mog bagi asé, itará Rohingyar átiyar dóijje dé hás gorí zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibáre Islamist sittuiccuwa buli hoiyóre din wada piyangore propaganda ókkol gorér, yiánor mare ekkada Mogor furafur moksod golaiya asé. Sóiyi saádde óite gile ARSA hoóde ibáye Mog bagir héddur takotola dhoóñr fous noóileyo, beggíline zanileyó, ehón asól muckilati Mog bagilla ki óiye héen hoódde óite gile, military council e central state ottún, yáni decór bútottún Arkanor uzu hár ekkada cis block goijjé dé yíanolla buliyóre Mogottún becá bicí muckil ói giyé goi. Ehón Arkanor maré hána finar cisbis kessú uikkáttú goilto no de yíanolla Mog bagi ziín asé ítara Bangladecót dá Indiyar muhtáj boni giyói. Ehá Bangladecóttun dabai ocút ókkol, hánar kúrak ókkol sur goríyoré Bangladecór héçaguttún Bormár maré gólai farer, kintu ehón ARSAr torfóttun tarár uore hámla gorónor zoriya taráttun becá-becí muckilati hálot loi samna gorá forer. Dusára nomboror maré Mog bagiye ziín WY tablet ókkol Bangladecór héçake fargará de asé, endilla hoek bosór foijjonto óigiyoi goi, iínoré ehón Mog bagiye tablet besi átiyar ókkol kini bajet banadde, yíanolla taráttun beci asan óiye. Ar nicár tablet ókkol Bangladecór héçake bordarottún fargaráiti muckil ói zargói, kiyólla endilla mukabela ókkol becá-beci ódde hísafe Moge naki tablet añçaibó naki mukabela goríbou, yíanor maré tará dhoóñr ekkán muckilot fori giyói goi de, yíanolla ARSA ARSA buli hoi duniyar muúntu hañdiyoré dahár Mog bagi. Ehá Rohingyar ziín niki activist ókkol asé, ítarattún yáto duniyar maré siyasot gorédde Rohingya iínottún Mog bagi WY nicár dabair godfather ziín niki asé, ítara endilla dhákor dec ókkolor uore nuksani ókkol, nicár cis ókkol foóñsai, nojuwan ókkol decór future-oré borbad dibolla kucíc gorédde, yíanoré rukíbolla buliyóre Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol, Malaysiar hókumotor zimmadar ókkol beggúne ekku fúañti mili zuli ham gorí Amerikar hókumotor edda duniya thíyare yián ekkán report foóñsonnan beca-beci zoruri óigiyoi buli hoiyóre yó endilla kessú Rohingya ókkolor torfóttun hoódde dahá za. Tun Mya Naing hoóde ítar 47 bosóror zonomdinor maré 80 zonor uore foijjonto Rohingya eri diyé endilla hoór. Kintu goto fóoru 52 zonor lis accíl, arbar goto hailla aró 31 zon foijjonto listor maré tuli kula hale 82 zon foijjonto, yáni 30 zon diyé, 83 zon foijjonto asé, ekzonor nam tarár tabbe de hísabe íbar nohoódde yíanoré yó dahá za. Ehá híinoré Novemboror 7 tarikót 3 baze eri diyé. 2024-or laráir thaimor maré anating goijjé dé zibá military council asé, ítarar membor ókkol, ARSA, ARSO loi taalukat asé dé endilla Rohingya ókkol, ziínoré sáza ókkol diyé, zendarattú sáza hom óiye, yáto sáza hótom óibar óiye, yáto ziín bocola norom manúic asé dé hítara ar Mog bagir hañsé military ókkol zaiyóre átiyar gosái diyé dé ítararé Mog bagiye eri diyé buli hoi. Kintu ARSA ARSO hítarar loiyóre taalukat asé buli hoi noiya nathok ókkol gúrai, military loi taalukat asé buli hoi noiya nathok ókkol gorí, kintu ziín military maré goillé dé Rohingya ókkol asé, iínoré sáf gorí hótom gorí félaiye, híinoré ekzonoré dá sáza no de, ítararé golai félaiye buli hoi, ziín bekusur ókkol dóri loi giyói, iínoré akerkar tará eri di duniyar muúntu ekkán nathok goríbolla kucíc goré. Ehá, ze manúiccín eri diyé hítara muúntu zindigi gorí fare né no fare, yíanor dá biccác nái. Endilla norom ói giyói goi manúiccín, ar hítara bicí cókti komzur ói giyói, zendilla Folostini ókkolóre Israilor ziyólor maré zulum goittó, héndilla goríyoré Mog bagiye Rohingya koumoré Bútidongor ziyólor maré jahannamor ekkán thukura dóilla, endilla buli hoiyóre Rohingya ziín niki niyoli aiccé, ítarar torfóttun hoódde dahá za. Ar hítararé niyoli baiccót ziín niki Rohingya koumor bútottun Mog bagir tabbe goré dé hítararé Juri Apue buli hoiyóre banaiyé, baade Miyone Konsiweng Apue buli hoi banaiyé dé tim ítara ziínoré 82 zon eri diyé, ítarattún hodún razinama loiyóre eri diyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ehá Arkanor zibá niki military councilor torfóttun ehón order fas goijjé, ibáre operationor nam diyé dé Operation Hetoking buli hoiyóre nam di Arkanor becá-becí zaga ókkolor maré, hár ekkán thounor maré, meçittún, fanittún, boiyarottún, yáni filin loi tin zagattún, tin mikkáttún hámla ókkol goríbolla militariye order diye hoódde yíanor yó Senior General Min Aung Hlaing or website or mazé leikké dé yíanor yó zana giyé. Arkanor uore zibá operation solaibó, code nam hísafe Operation Atoking buli hoiyóre diyé, zibár mazé becá-becí ham ókkol ar operation ókkol ziínoré Senior General Min Aung Hlaing or order loiyóre goríbou. Ar ítara kanuni elan goijjé dé híba mutabek Arkanor híinoré nizor decór sovereignty re hefazot goríbolla ar fura control goríbolla national security dá zibá niki Lunshoyo Council asé, ítarar torfóttun fáisala goijjé dé yíanor yó confirm goijjé. Ar elan namar mazé ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar gáñthi ókkolóre sai saiyóre uottún filin loi hámla goríbolla ar Mog bagir gáñthi ókkol asé dé héçe dháki pablik ókkol no tákibolla endilla opereconor douranor mazé militarir torfóttun order diyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar ziín pablik ókkol asé, ítara beggílin Mog bagir dháke no tákibolla ar dure hefazoti zagar uzu zaibóilla buliyóre hoiyé. Ar ítarar asól moksod óilde Mog bagiye kobza goijjé dé thon híinoré furafur arbar loibar moksod loiyóre gorér. Ar ziín Mog bagiye lagatar endilla hámla ókkol goríyóre ziín niki kanun báñgir iínor motor juab dibolla special operation cúru goríbou buli hoiyóre yó hoiyé. Ar elan nama híbar mazé Borma agaguralla operation sairgúa nam diyóre goijjé. Éçe bútore Operation Atoking zibá Arkanot Mog bagi sáf goríbolla. Dusára lomboror mazé aiccé Miyaube ziín niki zaga asé Bormar, híinor mazé Operation Thunder Sword buli hoiyóre nam diyé. Ar zibá niki Operation Iron Shield buli hoiyóre ar uggúa nam diyé dé, zibá endilla decór kimoti cisbis ókkol, bilding ókkol híinoré hefazot goríbar. Ar uggúa ziín niki hána finar modotor ar ziín niki cánti foida goríbar Operation Peacemaker buli hoiyóre sairgúa operation ehón Senior General Min Aung Hlaing or ofis kakuye uzi cóuttor bottún operate gorédde yíanor yó dahá za. Ehá ziín niki Bangladecór hálot ókkol asé, Bangladecór marmazi ziín niki Mog zati te dhaine ziín niki asé, hom minority asé dé ítara Arkanor mazé Mog bagiye kobza goijjé dé héndilla gorí fara zaga ókkol asé dé iínoré kobza goríyóre Mog bagi dá miliyóre ar Indiyar ettún kessú zaga ókkol loiyóre tará ekkán Mog dec banaibólla buliyóre ziyán niki kúab asé, yíanoré fura goríbolla fara zaga ókkolor mazé becá-becí Samma, Mog, Murung ítarar torfóttun átiyar ókkol dóijje. Ar endilla dóijje dé yíanolla héçe cánti banai rakíbolla ziín Bangladecór armi ókkol asé, ítara din bodin operation ókkol cúru gorér ar zaga iínoré military hókumot buli hoiyóre endilla elanó goijjé dé dahá za. Ehá endilla iínor zoriya ziín niki hom abadi koum Bangladeshi ziín Australiyar mazé zaiyóre sára loiyé hítara 50 zon foijjonto miliyóre goto hailla Australiyar Sydney town ziyán niki asé yíanor mazé uggúa demonstration goijjé ar Bangladecór torfóttun gorédde iínoré kéngkua goijjé ar kéngkua goijjé dé iínoré sáat dóite gilé ziín Sitangor area Khagrasuri ziyán niki asé, Gumra ziyán niki town asé, yíanor mazé uggúa 12 bosóijja Mog zati maiyafua, Marma maiyafua uggúare hozzon miliyóre rape goijjé, baade hítarar cisbis ókkol, duandara ókkol furai de félaiyé, ar Marma tin zonoré dóriyóre mari félaiyé, endilla hoiyóre tarár torfóttun hoór. Ehá híinoré añzai félaibólla military torfóttun golot information ókkol duniyar muúntu ar decór muúntu féladde iínoré añára beggíline kéngkua gorí buli hoiyóre yó hoór. Baade zibá niki demonstration goijjé híba 8 tarík Novembar 2025 din dinor 12 baze, 9 baze lotiyóre 12 baze fan foijjonto goijjé. Ar híba ammar diyan niki town hall asé Sydney townor, yián ammar goijjé de héçe Marma, baade Chakma, baade Nipo, Garu, Indu, Kemiyang, baade Tripura, itara zati ín beggíline demonstration goijjé de yiánor yó zanai giyé. Ar tara háñttan foijjonto Bangladecóttun demand goijjé corot, ére ek lombor ammare óiye de mamela hín ammare uggúa independent investigation gorá foribó, ziínot duk faiyé de zati hínottúno zimmadar ókkol táka foribó. Dui lombor ammare UN or NGO ókkol, international NGO ókkolore dawot diyóre héçe mamela hín hoddúr ór noór ar zendara niki duk tokolif ókkol faiyé ínore gom ói aiyér né no aiyér, ar ziín niki kanun bebosta asé hínore mozbut gorí goríbolla ar hókumot hon torika loi goríbo de ínore uggúa modot goríbar dawot diya foribó. Tin lombor ammare ziín niki golot information ókkol Bangladecór media ókkole félar, e media ínore kanun mutabek bon gorá foribó, sáza diya foribó. Sair lombor ammare ziín niki Chittagong, ziyán niki zaga asé, Chittagongor fara zaga asé de, híyan ammare ziba Chittagong Peace Agreement banaiyé, ibare sign goijjé de hókumot híba mutabek furafur gorá zouk. Fañs lombor ammare Bangladecór Chittagongor fara zaga asé de hín ammare military hókumot cóiya gorónor baade ín military hókumot gorá, eri de féla foribó, publicor hókumot táka foribó. Só lombor ammare ziín Chittagongor fara zaga asé, ín ammare UN or peacekeeping force, R2P force foóñsai diya foribó. Háñt lombor ammare ziín niki bidecór UN or NGO ókkol ar information committee ókkol asé de, ítara Bangladecór mare ziín niki mamela ókkolor ínore saiyóre UN or mare peacekeeping force or zimmadari gorédde hítarare bair gorí dibolla buliyóre yó tarár torfóttun dorhás goijjé. Ar Asia Indigenous Youth Platform, AIYP torfóttuno mamela hínore 4 taríkka endilla condemn goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ehá ínore tará hás goríyore duniyar muntu no ainlé yó Mogor media ókkole thani thaniyóre aní Bangladecóre dhoilla bodhoilla zaga ókkolottún háre mikkáttun bodnam goríbolla kucíc gorér. Edde agottú BJP ye Ruáingar átiyar dóijje de ínore support goré buli hoi, baade óiya no óiya tarár gáñthir mare hámla goré buli hoi, kintu tarár torfóttun sóiyi dahái dile mottor tará nizam mariyóre táke, kintu tarár media ókkolore agottú estemal goré, Mog bagi nizam mari táke de yiánor yó dahá za. Endilla Ruáinga ókkolor hélafo dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goré. Yar age tuáñra Ruáinga ókkol, tuáñra Ruáinga edde Mog miliyóre ekkada Arkan nainge do tutong goríyum, cántir sáte tákiyum, milmilator sáte en goiyé. Zettót mare Ruáinga ókkolor modot goríyóre taráre takotola banaiyé, étun baade tuáñra Bangali ókkol, Kalla ókkol, Muslim ókkol endilla hoiyóre arekbar hoódde ehóno simu théng goríbolla buliyóre tarár din Mogor ofisar ókkol asé, ítarar torfóttun e decór e zominor mare asó de hísabe beggúnottú mili zuliyóre hókumot gorá foribó, ar hefazot gorá foribó, ar háre mikkáttun modot gorá foribó, endilla hoi simu théng goríbolla buliyóre tarár torfóttun endilla báilo der, ar edde agottú dómkiyó der de yiánor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.